dɛn projɛkt dɛn de we a go jɔs rɔb mɔt pan, a nɔ bi definite. Ɛvri big distrikt ɛdkwata tɔŋ, nɛtwɔk wok de go ɔn naw. The idea is, temporary go de gi dɛn jɛnaretɔ, bɔt dɛn fɔ kɔnɛkt dɛn to da grid. Dɛn sɔmbɔdi bin go aks mi dat tɛm, mek a nɔ aks egen, way na jɔs 27 mɛgawat wi bin go sayn fɔ? Da patikyula wan, na mi bin, on behalf EDSA, sayn. Wetin du? Wi bin gɛt onli wan layn we kɔmɔt na fɔ kam, we nɔ de kɛr mɔ dan 75, ɔlrɛdi 50 de. So na in mek wi aks fɔ minimɔm 27. As wi de impruv ɔn wi nɛtwɔk, wi go aks mɔ. Bɔt mi, on the other hand, nɔto onli aks mɔ, we na in na di wish of the president ɛn wi minista. Da layn, nɔto onli fɔ bay, yusɛf gɛt rayt fɔ sɛl. So wi gɛt fɔ divɛlɔp wi yon big hydro potentials, big LNG, gas turbines. So dat wi nɔ jɔs de fɔ bay, wisɛf fɔ sɛl. If wi tɔn di pawa ɔn, no mata di tɛm we wi tɔn am ɔn, lɛt se wi stat na Kenema, aw lɔng will it tek fɔ lɛ ɔda say dɛn akrɔs di kɔntri tap pawa na dɛn yon steshɔn dɛn? Na vɛri gud kwɛstyɔn, sa. Mek a nem di sɔbsteshɔn we kɔmɔt de. Fɔs wan wi gɛt na Kenema. Sɛkɔn wan wi gɛt na Bumpe. Wi kɔl am di nem Big Congo bikɔs i de klos to da Big Congo Fɔl. So dan de de tɛl invɛstɔ, ɔlrɛdi sɔbsteshɔn de. We kɔmɔt Big Congo, nɛks wan na Bumbuna. Wi put am Bumbuna, kɔl Bumbuna 2 projɛkt we gɛt fɔ kam ɔn. Dɛn de klos to Bumbuna 1. So wi kin izili link dɛn. Na dat dɛn bin du we dɛn shɔt dɔŋ. We se, Bumbuna dɔn krak, Bumbuna dɔn pwɛl, nɔ. Wi wan kɔnɛkt frɔm 225 to 161, which min fɔ put ɔda transfɔma in bitwin dɛn tu. So wi bin lɔk fɔ 10 dez. So naw pipul gɛt fɔ ɛnjɔy di rizin way wi bin shɔt dɔŋ. Frɔm Bumbuna, di nɛks wan na Fadugu. Fadugu sɔbsteshɔn, na in gɛt fɔ go Kabala, Musuya, Mongu, Bendugu, Falaba, ɔl dɛn eria dɛn, dɛn agricultural center dɛn. I de ɔn naw, dɛn de kɔnstrɔkt am. Di las wan insay wi yon eria na Kamakwie. Kamakwie, in na lɛk bakɔp in kes wan brok, ɛn i go gi pawa to Kamakwie tɔŋ, Kamalu, dɛn ɔda eria dɛn we de da eria. Di kwɛstyɔn aks wɛn? Di pipul dɛn we gɛt di kɔntrakt, dɛn kɔl dɛn Seyan, na Chinese kɔmpani. Fɔs, wi bin de du da mistek. Wi de put ɔn di layn wans, i go di ol strɛch. Wɛn fɔlt de, yu nɔ gɛt fɔ aydɛntifay am izili, bikɔs yu nɔ go no usay i de. So wi de put di pawa ɔn bay bitwin tu transfɔmas. Dɛn bin stat frɔm Mans in Ivory Coast, i kam Shiropa. I bin tek dɛn 1-2 wiks. Shiropa, i kam Buchanan, tek dɛn 1-2 wiks. Buchanan, i go Mount Coffee, da Monrovia eria, 2 wiks. Dɛn i kam wi sɔbsteshɔn, Mano River. Da ɔda steshɔn, Mano River, na fɔ da Mano River Hydro. We dɛn de naw, na de dɛn de wok, dɛn de kɔmyuniket wit di wan dɛn we de na Kenema. As dɛn dɔn, dɛn put am ɔn. Dɛn di ɔda tim de muv go Kono. 1 wik, 2 wiks, dɛn dɔn, dɛn tɛst di layn, prɔblɛm nɔ de. Di ɔda tim jomp go Bumbuna. So na intaval ɔf dɛn 1-2 wiks. I dipɛn ɔn di chalenj we dɛn de fɛn na di sɔbsteshɔn. Ɛn whilst wi de tɔk bɔt pawa, Kenema na wan ɔf di distrikt dɛn we sɛt fɔ tap frɔm da patikyula West Africa Power Pool projɛkt de. Wi dɔn no di tɛm ɛgzaktli, bɔt wi ɔndastand se dɛn wil bi di fɔs distrikt fɔ bɛnifit. Gud mɔnin, DJ Snow. Ɛlo, gud mɔnin. Yɛs, gud mɔnin. Yu de gɛt wi? Ɛlo? Ɛlo? Yɛs, gud mɔnin. Yu de gɛt wi? Gud mɔnin. Ɔrayt, so wi de gɛt sɔm tɛknikal ishu di layn. Wans wi prodyusa dɛn fiks am, wi go gɛt bak to am. Bɔt it's important fɔ mek wi gɛt dat. So mek a kam to yu naw, Nepo. Oke, a tink wi de gɛt am wan mɔ tɛm. Yɛs, gud mɔnin. Gud mɔnin, gud mɔnin, a de ya. Ɔlrayt. So, yu na biznɛs ona na Kenema. Yu on nightclubs, yu on supermarket, radio station, and now a television station. So at the moment, ɔmɔs yu de spɛn pan fyuɛl, considering di blackout we kin de na Kenema? Wɛl, honestly, i huge. A nɔ go ebul estimate am bikɔs ɔl mi biznɛs de drayv bay fyuɛl. Di gas steshɔn we a jɔs bil na fyuɛl. A gɛt butik de na jɛnaretɔ. A gɛt supamakɛt de na jɛnaretɔ. A gɛt wata kɔmpin de na jɛnaretɔ. Ɛn bildin matirial stɔ de, mi redio steshɔn na jɛnaretɔ, ɛn di TV steshɔn na jɛnaretɔ. So i huge. Yu no, traditionally, wi Kenema, wi bin de gɛt layt during the rainy season. Wi bin gɛt 6 megawat we de sɔplay Kenema ɛn Bo. Bɔt i dɔn ol smɔl. Prɛsidɛnt Kabbah bin rebrand am bak. Wi gɛt am ɔp. Bɔt fɔ dis pas tɛm, i dɔn drɔp to 1 ɔ 1.6 megawat. So i nɔ ebul sɔplay Bo ɛn Kenema. So wi gɛt huge challenges of the light na Kenema rayt naw. Bɔt wi gɛt promising fɔ dis Ivory Coast layt we de on the track. Bɔt a de spɛn huge pan fyuɛl rayt naw. Huge. Fyuɛl ɛn jɛnaretɔ. Ɛvri 2-3 mɔnt, jɛnaretɔ de pwɛl. So, ɔmɔs impakt dis de gɛt on businesses like yours na da patikyula pat ɔf di kɔntri de? A de imajin se i de inkris yu running cost? Honestly, i vɛri huge. Di impakt, i de kil mi slowly. I de kil di biznɛs slowly. Bɔt wi gɛt future ahead. Wi gɛt the light at the end of the tunnel. Wi dɔn de si huge development fɔ dis Ivory Coast layt we de kam. Although wi dɔn gɛt several promises, dɛn de se nɛks wik, nɛks mɔnt, nɛks wik, nɛks mɔnt, bɔt di progrɛs de, wi si dɛn dɔn du ɛvritin. Bɔt fɔ di impakt, i rili disastrous fɔ mi. Fɔ bay gas ɛvri de, ɛvri de a de yuz mi difrɛn difrɛn locations dɛn, a de yuz huge amount of mɔni fɔ bay dizɛl. I huge fɔ mi. Ɔl, a tink, 80% ɔf mi inkɔm de go pan jɛnaretɔ ɛn dizɛl. Oke, so once una distrikt gɛt a sustainable light naw, hopefully from the West Africa Power Pool project, does this mean yu go ebul ɛkspand mɔ ɔ wat? Fɔ mi, if a gɛt da West Africa Power, bikɔs a nɔ de slip. Ɛvri minit a de kɔl ɛvribɔdi we a no we de wok na di West Africa Power Project, wɛn dis layt de kam. Ɛvri de a de kɔl pas 10 tɛm, wɛn dis layt de kam. Dɛn se ASAP, as soon as possible. Wi bin de yɛri se we His Excellency the President ritɔn bak, i de kam lɔnch am. Dat na wan ɔf di big gud nyuz we wi de wet fɔ. Bɔt if dɛn lɔnch da wan de rayt naw, mi brɔda, a de ɛkspand ɔl ova. A 100% biliv se wit da West Africa Power services, a de go ɔl ova bikɔs a gɛt ɔda redio steshɔn na Kono, insɛf dipɛn ɔn layt. A gɛt ɔda redio steshɔn na Tongo, insɛf dipɛn ɔn layt. Na Kenema redio de dipɛn ɔn layt. So if di West Africa Power dɔn kam ɔn, mi brɔda, a ebul ɛkspand, a ebul sev a lot of mɔni, a ebul tek kia ɔf mɔ pipul dɛn. Bɔt a biliv se wi de closer, wi vɛri, vɛri closer to the West Africa Power. All right. Thank you very much for talking to us this morning. Oke, tɛnk yu. Tɛnk yu. Ɔlrayt, dat na DJ Snow, CD Fofana, we on biznɛs na Kenema, ɛn naw Kono ivin, we bin de tɔk bɔt ɔmɔs impakt ɔlrɛdi, bikɔs dɛn nɔ gɛt ilɛktrisiti, constant electricity supply na Kenema, ɔmɔs strain dis dɔn de put ɔn in biznɛs ɛn several other businesses na da patikyula pat ɔf di kɔntri. Nepo, fɔ layt, i kɔnɛktɛd to economic activities. Pipul de spɛn mɔ bikɔs layt nɔ de. So once dis pawa kam, is this a guarantee that wi layt prɔblɛm na di kɔntri dɔn sɔlv? Yɛs, ɔf kɔs, yu no se dis West Africa Power Pool na a reliable power grid. Di grid, dɛn dɔn ɔlrɛdi establish am dɔn. So, bɔt however, jɔs lɛk wetin yu yɛri Dr. Hussaini de se, dis grid gɛt fɔ rɔn frɔm Tiloma insay, tek kam Kenema, ɛn i rɔn tru ɔl di eria dɛn we Dr. Hussaini kɔl. That is just the power grid. Now, i also lɛf, I think the biggest job also lies with EDSA, which is to establish the network infrastructures. Because if yu nɔ gɛt network infrastructures, you can't utilize the power, even if di grid pas na yu os. So na dat mek, as yu si, i mɛnshɔn, as it is now, wi dɔn de establish ova 29 rural electrification projects. Dat wi gɛt a projɛkt we de go ɔn, we dɛn vilej dɛn tru wich di pawa grid de pas. Wi de tray fɔ establish di nɛtwɔk infrastructure so dat di pawa go ebul drɔp na di kɔmyuniti dɛn ɛn dɛn go ebul fɔ utilize di pawa. As di DJ Snow tɔk, ivin Kono sɛf, wi dɔn gɛt di mandate. As a de tɔk to yu, plans dɛn de underway naw fɔ ensure se wi tek da layn de te go to Kono. So dis na a very good tin we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone wit in sista kɔntri dɛn dɔn du. Wi biliv se EDSA, as a tɛl yu, na wi de in chaj fɔ ensure se wi gi pipul dɛn pawa. I gɛt fɔ create a lot of economic impact. For instance, Kenema na say dan de we na district headquarter town, a go se, bikɔs na siti wherein pipul de kɔmɔt frɔm Kailahun, ɔda pat, na ɔda vilej, de kam fɔ du makɛt. So a biliv se once wi gɛt 24 hours electricity na da say de, ɛn di biznɛs kɔmyuniti de gro, i de boost bikɔs pipul go ebul fɔ naw fɔ di ays, fɔ di kol dɛn fish dɛn, ebul sɛl am gi pipul dɛn, pipul dɛn go fɔ de sɛl coal tar and other things, other businesses go de go on, and even exchange, that barter system go also come in place, because when once the light available, dɛn pipul go fɔ du businesses and explore other avenues. So dis, a biliv se ivin na Bo, yu no, there are people who want to establish businesses and even industries, but I think the hold back before now, na electricity, 24 hours electricity supply. So a biliv wit dis reliable power grid we wi dɔn gɛt, ɛn wit di wok we EDSA de du naw fɔ ensure se the network infrastructure is up and ready, a biliv se ivin as a de tɔk to yu, di pawa transformers we wi tek na Bo, na tu bin de fɔ Bo. A tink wan de specifically fɔ jɔs industries, fɔ ensure se wi kɔnɛkt industries, big hotels to da pawa transformer de, so dat dɛn go gɛt reliable power supply. So the thing is, wi aware se if economic activities dɛn boost na dɛn towns dɛn de ɛn na dɛn cities dɛn ya we dis grid de pas, then it also will reflect on us as EDSA. That is why. And while all of this is good, I'm also now thinking about maintenance because, for example, ivin we wi gɛt Bumbuna, wi de gɛt maintenance issues. If wi gɛt maintenance issue regarding dis pawa pol we de kam tru wi kɔntri, are we ready fɔ dil wit da patikyula chalenj de? Of course, yu no, dis na sɔntin we wi dɔn lan in the past. Wi dɔn no se, yɛs, wi dɔn de gɛt challenges when it comes to maintenance activities. So dis nyu dispensation dɔn ensure fɔ se wi dɔn set up di infrastructure. For instance, di ɔda tɛm a bin de tɔk na television fɔ se wi dɔn commence installation of prepaid meters na Bo. Wi gɛt ova 50,000 prepaid meters we di Ministry of Energy dɔn gɛt fɔ Bo and Kenema and its environs. Naw wi dɔn stat ɔf da installation na Bo. Bɔt a tink wan ɔf di prɔblɛm we wi de gɛt, ɛn ivin na Freetown, yu dɔn de si se pipul dɔn de involve tumɔs in illegal abstraction of electricity and even vandalism on wi network infrastructure. So naw in Bo, wi dɔn establish a tim we dɛn de monitoring tim we dɛn yon wok nɔmɔ na fɔ ensure se dɛn chɛk di meters. Na dat mek di meters we wi de fiks naw na pole mounted. We wi fiks am na di pol, yu nɔ de ivin no na fo meters in a box. Na jɔs di kɔnɛkshɔn where it is, dɛn identify am ɛn ensure se pipul dɛn connected appropriately. So wi nɔ want fɔ de ol wi kɔstɔma dɛn, de go na CID, de ol dɛn, de apia kɔt. Wi want fɔ maintain very good relationship wit di kɔstɔma dɛn. Bɔt aw wi go maintain am? Na by them doing the rightful thing ɛn wisɛf du the rightful thing fɔ lɛ wi push Mama Salone go bifo. Dis na rainy season and you can get some few here and there challenges with electricity fɔ pipul dɛn we want fɔ rich una, ɛn ivin wit legal connection, if sɔmbɔdi gɛt illegal connection we i nɔ no bɔt, bɔt i want lɛ una chɛk am awt, how can they reach EDSA? Yes, of course, pipul dɔn de kɔl mi personally, de sɛn tɛks. As a sidɔm ya, sɔmbɔdi sɛn tɛks to mi. Pipul de sɛn intelligence on probably suspected areas of illegal abstraction of electricity. Mi nɔmba de awt. Mi nɔmba na 079 695104. You can call me or you can send me text message, you can WhatsApp me and give me relevant information we gɛt fɔ du wit illegal abstraction and also vandalism on your network infrastructure. Wi go tek appropriate action. You can even go to the police and make report, or you call the police line. Wi also gɛt wi free toll line as EDSA, na 672. Yu kin mek da kɔl de ɛn mek yu complain. Yu kin ivin go na ONS, Office of National Security, bikɔs na wi ɔl de wok togɛda. Yu kin go de ɛn mek da complain. Dɛn go tek am very seriously because that's one of their core mandates now as it is. So wi, ivin Ministry of Information as well, wi ɔl de collaborate fɔ ensure se wi stɔp dis bad tin, dis unpatriotic habit we pipul de tif layt ɛn de vandalize wi infrastructure. So wi de continuously encourage customers fɔ kɔl on dɛn authorities ya, fɔ kɔl on dɛn lines ya ɛn mek complaints. And that is the way we yu go contribute fɔ improve yu society as a Sierra Leonean. Oke, Dr. Hussaini, fɔ pipul dɛn we de wet fɔ di West Africa Power Pool layt, how long more should they wait? A very good question again. Insay matimatiks, we di ansa, yu nɔ no di ansa, jɔs put bɔku kɔma, dɛn yu kɔmɔt de. So pipul dɛn go lɛf ɛn spes, mi nɔ put kɔma. Na kwɛstyɔn mak a de put misɛf. Wɛn di pawa anawns, wɛn i go anawns? As i anawns, na di tɛm. All right. Thank you very much. Wi jɔs bin de tɔk to Dr. Edmund Hussaini, we na General Project Coordinator fɔ Ministry of Energy, ɛn Sir Nepo frɔm EDSA.